Дзæуджыхъæуы цæуы мастер года зæгъгæ патæрæсеон конкурс Архайынц теоретикон æмæ практикон зонындзинæдтæ дæттæг ахуыргæнджытæ. Æдæппæтæй æхсæрдæс архайæджы. Алы конкурсанттæр ахуыргæнæгæй, кусы æппынкъаддæр æртæзы. Сæй ппæтмæ дæр ис фæлтæрддзинад, уымæй уæлдаймæ æндæр æнтыстдзинæдтæ. Зæгъæм skills-паспорт кæй хонынц уый. Сæ рауагъдонтæ регионалон, национ æмæ æппæтадæмон чемпионаттæ уол skills-æмæ æбилимпикцы сæ хи хорзкæй равдысты уый уывдисæндардæ. Конкурс руаджы рабрæгвæ йын скурдзи аччындæр зондамонджыты. Йæ фæрца ахуыргæнæджы кады уæл дæр кæны. Йæ хацæгтæм гæсгæ уæл ахис заутæ райсысты, кады гæхæтæты зынаргъ лæвæрдты æмæ афæзы хуздæр дæст нинум. Басдыстæм сæмæй равдисæм нæ зонындзинæдтæ нæ дæсныйат мæ архайæм. Свæлæтæн равдисæн куыдхъæуы кусын, цæхъæуы кусын. Мастер класс уый афтæхы.